Mbuo buangh muoz-doic naaiv, naaiv hiuv hoc naaiv yie mbuo yiem jiex Sapa Guenx, yie mbuo gan jienv diuh jauv jiex mbiaangx yienx ndiev Loz-Hei Saengv naaiv diuh jauv naaiv, yie mbuo taux naaiv douc jauv naaiv, zuqc baac maaih yie mbuo Iu-Mienh camv maah, yie naaiv maaih huoc, maaih guaa, maaih fa'nyiemv, maaih ga'maeqc laaih deix nyatv. Hnangv huaav naaic jangx huaav, yie mbuo yiem huaav bung maaih ziex njuotv jauv naaiv, yie mbuo naaiv bung njiec daaih jiex mbiaangx naaiv, maaih mienh nyei naaiv. Naaiv se ninh mbuo nyei liuh, yie mbuo zueiz naaiv, hitv ganc dangh gan wuov maaiz maeqc, i ziex norm maeqc nyatv naaiv. Mbuo baav lieh yiem naaiv camv nor. Hnangv deix ndau dorngx naaiv, naaiv yaac deix ndau dorngx naaiv naaiv. Baeqc baeqc. Mv zanc nor gorngv nyei, buo baav dengh lorqc aqv. Maiv jiex oc, buo baav dengh aqv. Maiv jiex jiex aqv. Maaih i norm maeqc biei nyanc gaax. Mv deix maeqc wuom. Maeqc wuom naaiv yietc norm yaac mbuo ziex, maiv ziex norm mbuo ziex. Maeqc ziqv, i norm 15 ziqv. Maiv jaax aqv. Jaax haic oc. Mienh haih gorngv mienh waac maaih zaah deix maah. Guai maaih, guai maaih ga'jaaix. Guai nzangc maaih hov. Naaiv maaih guai maaih gaax. Naaiv mbuo maaih gaux aqv. Mbuo yie haih koi, mbuo koi, koi daaih mbuo mbiv mbaang yie haih zoux aqv. Maiv zingh naaic, i cin. Yie naaiv jorm jienv dien sic nyaah. Nangc. Daaih nor bun haaix dauh dorn ga'nyungc. Hiuv hoc naaiv mbuo mbiaangx naaiv, ndau naaiv gorngv heuc naaiv oc. Mbaengx-baeqc oc. Naaiv mbaengx-baeqc laangz naaiv yie jiex Sapa Guenx, jiex mbiaangx ndau 19 diuh kilo. Yie mbuo mbiaangx jiex mbiaangx naaiv, mbuo zungv maaih Iu-Mienh camv, baav lieh yie naaiv maaih mbuox. Ndau maaih deix se maaih maeqc, maaih guaa, deix zungv maaih camv. Mv dauh juoh naaiv zungv yie naaiv maaih guaa, maaih maeqc. Jangx mbuo yaac mv maaiz ninh nyei aqv, yaac mv bun maaiz, yaac mv bun nyanc. Mv zeiz nor, dorh yaac mv zeiz aqv. Hnangv muoz-doic camv buatc naaiv oc, maeqc naaiv jangx nor se yiem ndau wuonh mbuo zorqv cuotv daaih. Naaiv maeqc gorngv zungv nangc nzueic oc. Zien naaiv maeqc baac saa saa wuov, naaiv jangx nzueic mbuo nyei nyaah. Naaiv maaih saa saa naaiv nziex mbuo jangx mbuo nyei nza'hmien guanh gorngv deix naaiv norm nangc nzueic aqv. Mv zeiz. Nyanc, nyanc cuotv naaiv. Yie mbuo biauv hnangv dorngx naaiv lorqc. Yie jiex zorng, jiex mbong, jiex dorngx hnangv. Biauv yie jiex nyei. Mbuo njiec naaiv, mbuo njiec naaiv maaih huoc hnangv. Sapa hei naaiv yie mbuo yietc liuz mingh wuov, yie mbuo yaac huing yaac huaav bung huaav mungv bung mingh hnangv. Yie huing nyanc yie mbuo baac diuh naaiv za'haic ndaauv, diuh naaiv za'haic ndaauv, mv nangc yangh gorngv daic hiuv nzunc. Corc wuov jiex biauv se yiem wuov jiex bung fai yiem wuov jiex naaiv bung oc. Nyei jauv naaic, jauv mbuo hieh mv bung mingh aqv. Jauv, hieh naaiv corc, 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 Maiv buonc aqv, mingh zoux gong zoux, maiv jangx zoux gong. Naaiv mbuo yie naaiv maaih ziangh hoc hnoi duqv maaih duqv ninh ndie-ndie oc. Mv dorh naaiv maaih, maaih camv nor, jangx kauv baac deix zuqc naaiv mbuo mv zuqc nyaiv maah. Mbuo nyaiv naaiv mbuo maaih mv duqv mbuoqc. Ninh mbuo zoux lauh lauh nor daaih mbiaauc naaiv nor zoux oix juqc mangc yie nziaauc. Gorngv mbuo mienh juangc mienh zoux oix, gorngv guiv buatc mbuo mienh naaiv goiv jienv gorx-siqv naaiv zoux oix. Hnangv mbuo ganh, da'naaiv zoux hoc gong maiv juangc mienh, yie ganh mingh zoux. Yie mbuo zorqv mv maaih zanc. Hnangv ih hnoi mbuo daaih mangc naaiv, ih hnoi nyei duqv ziec nyei, bun ninh baeng baeng daaih. Duqv baeqv, i baeqv, juov baeqv mbuo. Hnangv naaiv maengx buov mbuo buatc aqv, caux se maaih deix mbuo guaax wuom, maaih deix naaiv buatc nyiemv. Naaiv nyungc mbuo maaih duqv benx nyei, mbuo naaiv zorqv jienv naaiv lorz maaih. Hnoi baav se hnangv jangx dorh dorh ninh gorngv hnoi baav duqv 200, hnoi baav duqv 300 nor, nor duqv benx gorx. Naaiv hiuv gorx naaiv mangc daaih buatc camv naaiv oc. Naaiv mbuo yaac yiem zuqc naaiv jauv biei dorngx, naaiv luoqc naaiv jaax-zei naaiv naaic naaiv daaih, yaac horpc aengx ziux yie, yaac maaih naaiv deix cie, domh cie yaac maaih, cie dorn yaac maaih, ninh mingh daaih naaiv, buov jienv douz nor, yuoqv gorx aqv. Naaiv ninh yie naaiv maaih mbuoqc naaiv, zorqv ziouc gengh duqv deix naaiv yuoqv nyei, cingx daaih yiem jienv naaiv. Jangx jienv maengc maaih haaix nyungc aqv? Maaih. Dorh nyei maengc nyei nyaanh haic, nyaanh mau kuv nyei fi camv haic. Dorh naaiv nyei maengc fi aqv. Zinh mbuo gorngv mbuo nyei. Yie mbuo heuc maengc fi nor. Maiv jangx hnangv, jiex norm dorngx naaiv daaih, ninh hungh jienv dorngx maaih naaiv daaih ziouc bieqc hnangv oc, zuqc oc. Maiv zuqc. Daaih jangx siang siang hnangv daaih, jangx mbuo bieqc baeng. Naaiv yietc hnoi naaiv mbuo zieqv duqv ziepc zong nor, maaih zieqv hitv deix mbuo nyanc liuz maiv haic nor. Naaiv gorngv deix hiuv duqv mbuo mienh jomc mienh heuc maaih zaah deix. Gorngv naaic haic, mbuo gorngv mbuo mienh jiex, mbuo nzoih mienh naaiv mbuo hiuv haic, zoux gong mbuo zorc kouv naaiv. Zorc maengx zorc mbiauh naaiv zoux kouv aqv. Yie zungv maiv nyanc. Kuv aqv. Maengc maaiz ih norm guaax nyanc heh, mangc gaax haaix nor, mangc gaax ninh maaih zaah lorz mbuo maaiz hnangv, maaih jaaix mbuo zungv maaiz. nor oc, ziux dien naaiv mbuo la'zanc mienh naaiv ziux dien mangc yie mbuo yiem ndiev bun daaih deix naaiv. Deix maiv guaa, guaa wuom, deix ba'nyiuv, deix duqv guaa wuom. Hnangv naaiv nyei, nziex meih nyei huoc laav deix aqv. Naaiv guaa mbuo haaix nor maaih? Mbuo haaix nor maaih naaiv? Maaih lorz maaih, maaih ih jaax. Maaih, mv deix maaih lorqc. Mv deix maaih, maaih ziex maaih ih norm naaiv yie mbuo jiex jauv nor, yuoqv, maaih norm paic nyei hoc haic. Mv oc, camv baac naaiv. Naaiv mbuo ndiev mbuo zungv zuangx duqv maaih daaih nyei. Daaih mbuo naaiv jiex mbuo nyanc gaax naaiv jiex nyei ganh nyungc fai nyanc mbuo biauv nyei haac, mbuo nyanc ganh nyungc nyei haac, ganh nyungc yaac kuv nyei. Ih nor, ziepc cing. Naaiv yie mbuo nor yiem ndau paic nyei, hnangv yie mbuo nor nor hnangv. Nor nor maaih ziepc cing nyei. Mv nor nyei. Naaiv mv dauh gouv nyei. Ga'naaiv dongh dauh, dauh gouv nyei. Naaiv hiuv hoc naaiv mbuo biangc naaiv se la'zorng dorngh naaiv Iu-Mienh nor. Zuqc ba'lienh gouv jienv nqoi gouv siqv za'gengh hnangv ndiev mbuo wuov nor, se hnangv naaic. Mbuo maaiz deix guaa, nyanc mbuo nyanc maeqc, nyanc maeqc za'gengh kuv, haiz gorngv kuv deix ndiev mbuo nyei, zuqc mbuo nyanc gaax guaa se doic mbuo nyei hnangv gorngv. Nyanc guaa nyanc maeqc, baav baav wuov zuqc taux dorh mbuo nyei domh bung nyei duqv, ba'gaax maaih sieqv lorz horh yie mbuo, gorngv daux baav mbuox yie mbuo. Norm guaa naaiv jangx mbuo maaiz wuov, mbuo fietv daaih se mangc gaax ninh. Mangc gaax naaiv jiex bun nyei guaa se hnangv mbuo ndiev nyei fai hnangv. Mv kuh nyei mv cengx oc. Maiv jienv guaa ndopv haic hnangv ga'biauv nyei. Guaa ndopv ga'bieqc deix. Mbuo nyanc gaax hnangv biauv nyei fai hnangv oc. Maiv deix nyanc ga'hlen nyei ziouc gauh kuv oc. Haaix nyungc wuov ga'hlen gauh kuv. Gauh lauh. Lorz nyanc haic aqv nor. Nyanc duqv jiex aqv.